Kita tandai diri kita dengan tanda kemenangan Yesus Kristus. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah, sumber segala harapan, melimpahkan penghiburan iman kepada kita sekarang dan selama-lamanya. Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dengan rasa sedih dan pedih hati, kita mengadakan upacara perpisahan dengan Bapak yang kita cintai ini, Bapak Karianus Damanik. Namun, kita tidak perlu putus asa seperti orang yang tidak mempunyai harapan. Sebab kita menaruh harapan pada Kristus yang telah menghancurkan kekuasaan maut dengan kebangkitan-Nya yang mulia. Maka dari itu, kita mohon berkat Tuhan bagi Bapa yang kita cintai ini. Marilah kita hening sejenak dan menyadari kehadiran Kristus di tengah-tengah kita. Ya Tuhan Yesus Kristus, Engkau mengalami kematian sebagai manusia, tetapi dibangkitkan oleh kekuasaan Bapa dalam Roh Kudus. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Engkaulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya pada-Mu akan memperoleh kehidupan kekal. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Engkau akan datang dengan mulia untuk mempersatukan kami semua dalam kerajaan Bapa. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Marilah kita berdoa. Tuhan, hanya Engkaulah yang dapat menghidupkan orang mati. Saudara kami, Bapak yang kami cintai, Bapak Karianus Damanik, percaya akan kebangkitan Putra-Mu dan mengharapkan hidup bahagia bersama Engkau. Bebaskanlah dia dari segala dosanya, supaya pada hari kebangkitan ia menikmati kemuliaan-Mu. Juga Bapa yang baik, kami serahkan acara kami ini. Biarlah Tuhan yang memberkati, biarlah Tuhan yang berkarya, sehingga apa pun, Tuhan, yang kami rencanakan acara adat berjalan dengan baik, seturut dengan kehendak Bapa. Inilah, Tuhan, sebagai doa kami, kami persembahkan kepada-Mu Demi Yesus Kristus, Putra-Mu dan Pengantara kami, yang hidup dan berkuasa, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Songon i ma acara pembukaanna. Songon lanjutanna annon jam 3 bersedia ma hami. Diserahon hami ma tu hamu suhut. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di bagasan sadari on. Di ari na tiur na dipasahat ni Debata di parnangkok ni mata ni ari, di naung dipasumasuk hami damang on tu inganan na so nipauli tanganna, nunga dibuei hamuna marhite tangiang sian na badia nami, badia ma tutu hami di na paborhathon damang on tu inganan parsatongkinan i, di damang dohot dainang marhite huria Gereja Katolik Deli Tua, mandok mauliate godang ma hami amang di angka naung dimulai hamuna, naung dibuhai hamuna ulaon nami, ulaonta marhite tangiang. Tongtong dope annon pasahaton nami sian tongatonga ni huria ulaon di parmonding ni abang nami di bagasan tingki on, di parsitongahan sahat tu na maningkopi, tongtong ma dongani hamu hami di bagasan tangiangmu. Boto songon i pe amang hata mauliate nami sian hami hasuhuton na marhahamaranggi marga Manik. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Boti ma raja nami. Di hamu raja ni boru nami, di na mangulahon ma tutu pangula ni hurianta sian Gereja Katolik Deli Tua, asa pasahat hita mual na tio. Nggak bisa. Nantilah, bisa lah. Bagaimana bikin? Orang itu udah di sini semua. Bagaimana bikin? Nantilah nanya. Jadi songon i ma di hamuna, di hita na marhahamaranggi bona ni hasuhuton, tarlumobi na martinodohon. Rap dohot di raja ni dongan sahuta nami, tarlumobi ma di tulang nami Raja Sidebang, songon i nang di hulahula nami, simatua nami Raja i Rumahorbo. Nangkok ma hamu raja nami asa tauduti ulaonta di naung masuk beremuna, helamuna tu jabujabu na so nipauli, tu rumaruma na so nipauli tanganna. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Jadi songon on ma nian, songon tertib acara di hita di ari na tiur di parnangkok ni mata ni ari on, na dipasahat ni Debata na parjolo annon sahali, marhuhuasi ma hami sian hami padua ni hasuhuton, hami na marhahamaranggi marga Manik. Naung singkop nian hami annon marhuhuasi, pasahaton nami ma parjolo tu tulang nami Raja i Sidebang pasahathon ulos parpudi manang saput ni beremuna on. Nung singkop nian sian hamuna, pasahaton nami ma annon tu hulahula nami Rumahorbo, molo pe tung butang rap jongjong ala ni situasi ni keadaan ni inganan on, sahat ma annon nasida pasahathon adat i ma pasahathon tujung tu iboto nasida manang tu namboru nasida. Naung singkop annon i, manauri ma raja ni dongan sahuta. Naung singkop disauri raja ni dongan sahuta, pampuhon ma annon tulang songon i dohot hulahula nami Raja i Rumahorbo. Nung i mangampu ma hami, dos ma tahi ni hulahula nami, tulang nami songon hulahula nami, disingkopi ma dohot tangiang. Songon i ma di acaranta di sogot ni ari on. Boha di hamu tulang nami Raja i Sidebang? Boha di hamuna raja ni hulahula nami Raja i Rumahorbo? Di hita na mardongan sahuta. Boha di hita sisada hasuhuton? Gabe angkup na horas. Na parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tongatonga ni parpunguanta. Iala holong ni roha ni Debata di bagasan ari na tiur na dipasahatna di tongatonga ni parpunguanta, di tonga ni bagas banding tua nami. Raja nami, raja bolon, di hamu saluhutna raja ni dongan sahuta, tulang nami songon i nang hulahula nami. Ro do hamu raja nami na mamereng bangke ni abang nami naung bostang di bagasan sadari on, naung dipamasuk hami tu rumaruma na so nipauli ni tanganna, na so boi pangisolatan ni donganna na mangolu. Raja nami, raja bolon, tanda do hamuna di holong na sian Debata dibaen hamu. Ro hamuna manggohi adat parpudi ni beremuna songon hamuna tulang nami Pamupus, songon i nang hulahula nami Raja i Rumahorbo. Anggo ala ni pambahenan nami nian na hurang dope hami di saluhutna na martulang, songon i do nang na marhulahula. Alai asa i mariaia ma tondinami molo tung pe marsuap-suap ilu hami. Na ditadingkon ni beremuna on, tarlobi ma di angka pahompumuna na tading maetek on, tulang, asa mariaia tondinami, songon i nang padannami, sahat ma pasahatonnami ma tu hamu, asa pasahat hamu ma marhite hata ni Debata, pasupasu nang pamodaion, tu hami angka na mangolu, na ditinggalhon ni berem pinupus ni tondimu. Sahat ma di hamu, tulang. Parjolo sahali, tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi dohot holongna, boi hita marpungu di bagas on, eda. Jadi, ia sidohononnami, eda, di parlao ni amang baonami on, lungun do tutu roha, eda. Alai ndang boi holan sangkap ni hita na mangolu. Sangkap ni Debata do na terjadi di hita saluhutna na mangolu. Jadi ison, eda, ro do hami hulahulamuna sidebang na sian huta dohot na pangarantoan on. Tung songon on pe parjongjongnami, eda, dohot hamuna saluhutna angka amang baonami, maklum ma hamuna saluhutna. Jadi, di bagasan on, eda, ro hami mangadopi i ma di parlao ni amang baonami on, adong do iboan hami songon na laho paborhathon amang bao on mandapothon Tuhanna, kain putih. Asa putih ma tutu amang baonami on laho mandapothon Tuhan, jala sehat-sehat hita saluhutna, tarlumobi hamu keluarga na ditinggalhon ni amang bao on. Jalo hamu, jalo hamu, jalo hamu. Tajalo hita. Jalo hita na dibaen ni tulangta i. Nian ma amang bao kain putih. Putih ma ho, amang, na laho mandapothon Tuhan. Horas-horas ma hami saluhutna, amang, ditinggalhon ho, tarlumobi di angka pinomparmu on, amang bao da. Jadi, tamba ni na uli na denggan, eda, baenonnami do sada ulos, i ma na margoar rahut-rahut holong di hita na berkeluarga. Jadi tung songon on pe tarpatupa hami di acara ni amang bao on, unang gabe mangkurangi holongmuna tu hami. Ala situasi do amang bao dohot ho, eda da, ia bere hami. Jadi semoga ke depannya sesudah pergi amang bao ini, kita semua sehat-sehat, dapat rezeki, bisa bersatu dalam komunikasi untuk kekeluargaan. Jadi, au pe, eda, ndang pola godang au mamboto hata, edangku. Nian, rung marlungun ni roha do hita, eda. Alai ibotongku masih jabu, eda, 5 bulan na lewat dope laho, eda. Jadi ro ma muse amang bao on manungguli. Na hansit na lungun ni rohangki, edangku. Jadi pangidoanku sada do tu ho, eda. Marpangondos ma ho, eda, tu Tuhan i. Asa boi, eda, tetap segar ho, tetap tegar untuk mandalanhon rumah tanggamuna, eda, dohot pabalga-balgahon angka berenami on. Jadi sama kalian pun bere hami. Jangan lupa untuk memberi semangat tegar untuk mama, supaya bisa kita, apalagi kalian, untuk ke depannya lebih baik dan lebih bagus untuk saling sayang sama orang tua kita, ya. hami anakku ya. Padalan hamu. Masuk kakak sebagai istri penggantiku. Masuk, bikin boras. Jadi, tung songon on pe da tarpatupa hami, ndang na mangorui holong nami tu hamuna, ala mamereng do hita di situasi. Sidohonon nami saluhutna, semangat ma ho eda. Jala boto hami sipartangiang do ho edangku. Boi do tangis ho, boi do mangandung hita, alai adong batasna. Nunga eda. Jadi, di hamu pe angka edangku. Bereng, bereng ma tulang, maju mangkatai. Maju bereng. Malo ma hamu eda. Mardos ni roha ma hamu eda. Dohot edangkon. Tolu hamuna, nga labe muse amang baoa i tolusa. Jadi pangidoan nami edangku, unang ma tarida hamuna na tolu nga mabalu di bere nami. Lam sada rohamuna, asa lam mambagak kekeluarganta tu joloan ni ari on. Nang di hamu pe edangku. Tung songon on pe eda pardalan nami di bagasan on, unang dirimpu hamu leas ni roha nami, khususna hulahulamuna Sidebang. Daong eda. Naung mangkatai do hami, ala songon on do situasi ni amang baoa on. Jadi, adong do godang nari eda harapanta tu joloan ni ari on. Ndang holan di bagasan lungun ni roha tarida hita na berkeluarga. Sai hatop ma dapotan rongkap angka berengkon, simbur magodang berengku boru on, adong pe tingkina pajumpa hita di bagasan na marlas ni roha. Ima tutu na tulang. Ngerti kan pa bahasa Batak? Jadi sekali lagi pesanku terakhir, jangan lupa untuk memberi semangat sama mama. Jangan berkurang kasih sayang sama mama walaupun bapak sudah pergi. Karena kita manusia ini nggak ada yang bertahan di dunia ini. Kita menuju Tuhan harus melalui kematian. Makanya bisa kita bersedih karena kita sudah Kristen, harus ada batasnya. Yang paling utama kalian laksanakan tugas kalian untuk mama dan untuk keluarga semua, memberi semangat supaya dia jangan terlalu lama dalam kesedihan. Ya, Pak, ya? Mauliate godang situtu do dohonon nami, Amang. Arap roha nami, pos roha nami, na ingkon singkop do baenonmuna, sahat tu ingananna amang baoa nami on di ari marsogot. Pos roham na tulang. Mauliate, Amang. Nangkin pe raja nami, marsomba do hami paunduk simanjujung nami, ala situasi ni inganan on, molo tung pe tor dison, dison do nian tulangku si Rumahorbo, ndang na gabe paibaibahon hami na tulang, manang na adong sitaonon nami, nunga hudok nangkin na tulang, marsuaksuak ilu dope saluhut na pahompum on ditinggalhon ni pinupus tondim on. Alai asi ma marhite tangiangmu nangkin na tulang naung dipasahatmu. Kain putih parhitean ma tu ari parpudi ni berem on. Putih ma tu suhaleapan, putih suhabubuan. Saluhutna ari naung angka pinupus tondim on tu joloan ni ari on. Asi roha ni Debata marhite di tangiangmu nantulang na burju songon i nang tulangku saluhutna. Tu joloan ni ari on songon na nidokmi tutu nantulang di angka anak magodang di jolo ni angkangku na mangkabaluhon i ma berem on. Mangkira sian na dao manjou angka si na jumonok, angka sirongkap ni tondi, bolon angka ni parsikolaan. Sai dapotan angka na uli na denggan. Niompahompa boru on bereng ma nantulang, imburimbur magodang on di jolo ni angkangkon songon i nang jolo ni ibotona. Alai nantulang adong hata ni natuatua na mandokkon, tongka do nantulang jujuonmu hata on, alai ingkon leononnami do nantulang tu ho. I ma napuran tiar, napuran marboras, asa tiar tutu hami sogot haduan mangalangka tu joloan ni ari on, marboras angka na nilehon tangannami. Boi labu sangap baenonnami tu hamuna tulangnami raja i Sidebang, nantulang na burju. Botung songon dia pe annon pambaen ni pahompum on na tolu on, anak ni berem pinus tondim on, napuran tiar laho manomba ho marsiungkot nantulang. Songon i nang hamu saluhutna. Manuai ma tondim, las ma nang roha ni pamatangmu. Songon i ma pangidoannami tu nantulangnami, tulangnami raja i Sidebang. Siapa paling besar? Maksudku kalian tiga jumpai ompung, lean inang. Sude tulang tadi. Sude do hita. Da nantulang, tarsiuksiuk. Baen jo pupus jo pahompum i nantulang. Baen jo tanganmi ho sude jujung ni pahompum boru i. Asa simburimbur magodang i. Salam hita saluhutna Sidebang i, salam hita. Gabe ma tutu angkup ni na horas. Mauliate ma di hamu raja ni amang boru nami, di naung pasahathon partingkian on tu hami hulahula marga Rumahorbo. Parjolo sahali mauliate tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala tongon di partangkok ni mata ni ari di sadari on, boi do hita marnatampak na marhulahula boru, na marsiala ma i tutu, naung parjolo dialap Tuhan, I ma laenami di tingki on. Amangboru. Gabe tulang, gabe. Di tingki on ro ma hami hulahulamu naeng pasahat adat tu hamu, tarlumobi ma tu boru manang ibotonami, hupasahathon Tujung ma goarna. Ito. Parrohahon angka, parrohahon angka. Na uju i. Di tingki sohot ho ito, ro do hami hulahulam marga Rumahorbo laho pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ito ganjang parsaripeonmu sahat tu na saur matua. Alai ito, ndada simanukmanuk sibontar andora, ndada sidodo turpuk siahut lomo ni roha. Nga songon on pandok ni Tuhan di parngoluanmu ito. Molo di rohanami ingkon na umtimbo sian on do pasahatonnami tu ho ito. Alai on ma tingkina ito. Ingkon sisongon on do be pasahatonnami tu ho. Alai ito, tongtong do hami martangiang tu Amanta na martua Debata marhitehite na pinasahatnami annon tu ito songon tujung ni ito, manujung ma i tu angka haulion, tu angka hagabeon, tarlumobi tu pinomparmu ito. Hatanami ito, pagomos martangiang, pasahat dirim, alualuhon saluhutna tu Amanta Debata. Jadi di hita, ate, andorang so pasahat, anggia, hata saotik hata tu ibotonta. I do tutu, itongku, dison ro do hami uduran ni hulahula Rumahorbo, marnatampak hami dison laho pasahat ulos tujung tu ho itongku, laho manudungi ho, manudungi angka na uli, angka na denggan tu joloan on. Hapus ma ilumilum ito, da, kuat ma ho. Sude on nunga rencana Tuhan akan indah ke depannya. Itongku, kau pasti kuat, makanya diberikan Tuhan cobaan. Ito, bereng au. Hei, halo, unang be tangis ho da. Jadi, naeng pasahatonnami ma ulos tujung parmusiknami. Baen ma jo Adong do Ama na di Surgo i. Mauliate. Di hamu patolu, berengku, si Prando, si Edo, si Ape, ya. Bapak sudah pergi, tinggal mama dan kalian bertiga, ya. Kalianlah tempat mama untuk bertukar pikiran, berkeluh kesah. Kompak kalian, ya. Yakin dan percaya kepada Tuhan, ya. Masa depan cerah akan menanti kalian kalau kalian berserah kepada Tuhan, ya. Si Ape, ya. Nanti subur magodang ma ho, bere. Suang songon i dohot si Edo, ya, cepat selesaikan kuliahnya. Si Prando, ya, kita nanti habis dukacita, kita bersukacita. Kiranya Tuhan berkenan, segeralah menikah, ya, Prando, ya. Biar mama senang, keluarga kita senang. Ini ada kami berikan untuk kalian sebagai sapu tangan untuk menghapus air mata atau ilu-ilu kalian, ya. Kiranya kalian bertiga senantiasa kompak selalu dan diberkati Tuhan. Ya, Edo, Prando ya, janji ya. Ya. Sian pudi ma baen, Tulang. Sian pudi baen hamu, Tulang. Terbalik na, Tulang. Terbalik do, molo songon i mangulos, Tulang. Ima. Jadi songon i ma amangboru nami, songon naung hupasahat hami adat, pasahat tujung sian hulahula Rumahorbo. Alai amangboru nami, ala rap do hami dison dohot pamoruon nami, i ma paribanmu, rap dohot punguan marga Rumahorbo. Asa hupasingkop hami nian tu nasida ate, amangboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu hulahula nami Rumahorbo, na mangalean sangap tu hami boru, i ma pariban ni anggi nami Bapak Prando na bostang di tonga ni bagas apala tingki on. Parjolo ma hita mandokkon mauliate tu Amanta pardenggan basa di siala asi dohot holong ni rohana. Diiringiring, ditogutogu hamu hulahula nami, suang songon i angka amanta raja, inang soripada, ro tu bagas nami apala tingki on, i ma na mangalean tangiang dohot pasahathon adat dohot angka hata apulapul tu hami, tardomu i tu pariban nami, suang songon i nang tu angka ianakhon nami. Mauliate ma di hamuna amang, mauliate ma di hamuna hulahula nami Rumahorbo, nga dipasahat hamuna adatmu tu paribanku. Asi ma roha ni Tuhan. Sai gabe manujungi na uli, manujungi na denggan ma tutu i di paribanku, sai tibu ma salpu angka na lungun, so dohonon ni natuatua, tabo Simalungun ma inna, tabo Simamora. Sai sae ma angka na lungun, sai ro ma angka silas ni roha. Ima tutu. Di sude angka pambahenanmuna i, hulahula nami, mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu, Debata ma na mambaloshon tu hamu. Mangido na mangelek hami tu hamu, tongtong boan hamuna keluarga ni pariban nami on, tardomu i angka ianakhon nami on, pahompumuna, beremuna on. Tongtong boan hamu bagasan tangiang. Anggiat sibursibur magodang on dapot angka sinangkap ni roha nasida, dapot jodoh, dapot karejo, tabo pistarna anakhon nami siape. Suang songon i di paribanku Mamak Prando, timubu tarapul ma ho pariban da. Adong do donganmu dison, adong do dongan. Tiap ari asa adong tingkingku ro do au manopot, mangkatai dohot paribanhon. Huboto do pariban. Nga loja hamu na mamboan paribanhon Bapak Prando, maruba tuda tu dia. Habis gogo, habis materi. Alai ndang sangkapta, ungkolong do hape Tuhan i tu paribanku Bapak si Prando on. Teristimewa buat anakku Edo, inang ya, amang ya. Terima kasih, amang. Tetaplah kau jadi anak yang baik, anak yang berbakti. Pasti dapat berkat kau dari Tuhan. Ya, amang ya. Bukan berarti sudah pergi bapakmu ini selesai perjuangan kau, tidak. Tetap kau berjuang untuk rumah tangga, untuk keluarga ini ya, amang ya. Menggembirakan sesuai dengan, begitu juga anak nami si Prando ya, amang ya, Prando ya. Aku bangga dengan kau, amang. Kau anak yang paling besar. Sekarang bapak sudah tidak ada. Jadilah kau jadi bapak di rumah ini, amang ya. Bijaksanalah kau. Bimbinglah adikmu ini, si Edo, terutama si Ape ini. Hiburlah mama ini bagaimana biar tetap dia sehat panjang umur. Ya, amang ya. Seperti dibilang tulang tadi, semoga kau dapat jodoh, amang ya. Nah, semoga segera, soalnya udah kerjanya kau, amang. Sudah waktunya kau dapat kerja. Kalau segalanya itu apa yang kau inginkan itu semua akan tercapai. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Songon i ma hata na boi pasahat hami sian pariban. Hurang lobi hami mangido minta maaf, pangido hami pasahat hami ma muse sigogo soara on tu hulahula nami Rumahorbo. Jadi mauliate ma di hamu boru nami. Sonari pinasahat ma partingkian on tu anggi doli nami na pitu, sitio na pitu. Mauliate ma di tingki na dilehon tu sektor tolu. Alai andorang so dipasahat hami hata nami. O Jerusalem, parmusik nami. saluhutna na marhabot ni roha, lumobi ma i di keluarga ni laenami Damanik dohot ibotonami dison. Ibotonami, diboto hami do boha lungun ni rohami nuaeng. Dison ro do hami sadari on dongan ni ito, dongan ni lae sapunguan, Rumahorbo dohot boruna sektor tolu Medan, songon i do nang sian Kota Madya Medan. Na paboahon na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni naung jumolo laenami na bostang di jolonta on, na naeng manomunomu Tuhanta di surgo i. Iboto, diboto hami do songon dia lojamu di na mamudumudu lae on, mamboan lae on tu parubatan. Anggiat nian asa boi malum sian, boi muse denggan marulaon. Nang hami pe songon i do di partangianganta terakhir di jabu ni paribanmuna lae Sitorus, ro do hami tuson. Martamiang rap hita dison mangido tu Tuhan Debata asa anggiat nian boi tanggal sahit ni lae on. Alai rohanta do i. Roha ni Tuhan, sangkap ni Tuhan do na saut. Alani i ibotonami, palambas ma roham. Palambas ma roham, unang sai lalap be di bagas habot ni roha, unang sai lalap di partangisan. Bereng ma na di sampingmi, bereng ma angka berenami on, na naeng sipamudumuduanmu dope, na naeng siberengonmu dope. Jadi gogo rohanami ito, ingkon palambas ma roham. Ndang sahalakmu, adong do Jesus Kristus na di surgo i mandongani ho. Unang lilu ho alani naung laho lae on. Pasahat sude tu Tuhan i. Donganionna do ho. Jadi, i ma na mungkin na boi dipasahat hami sian sektor tolu, sai anggiat ma songon naung dipasahat nangkin dongan tubunami dison, naung dipasahat ulos tujung, jala manujung haulian na denggan ma on, jala asa ro ma antong na jagar tu hita saluhutna. Songon i ma na hurangku na boi dipasahat sian sektor tolu, hata on na ditambai dope sian Kota Madya. Mauliate ma. Mauliate ma tutu di punguan. Tarlumobi ma di hamu na marhabot ni roha di bagasan tingki on. Tandamban nami do tutu mandok hata songon siingotonmuna manang mandongani hamu na laho mangadopi angka na masa na di bagasanta na taulahon i sadari on. Ito, bereng jau ito, itanda ho do be au? Itanda ho do kan? Molo hubereng na baru memang burju ni omakta i huta, ndang hutagam songon on ito. Luar biasa do omakta na baru on. Alai memang, ya inilah saatnya. Diboto Tuhanta do sude. Pamotoanna do on na terjadi on. Ndang boi tolakonta ito. Alai di dalam keadaan songon on tutu memang ingkon tamba togu ma haporseaonta da. Tong ma hita marsigogot tu Tuhan. Ai ni Ibana do sude. Aha pe na masa di portibi on, tong do Ibana alualunta. Jala gumodang do tong pasupasu di bagasan hata ni Debata tu angka na jolo monding ditinggalhon pamana na mabalu. Asal ma hita tongtong di bagasan pos ni roha, serep ni roha, laho pasahathon ngolunta tu Amanta Debata. Panga godang tutu nangkin hata idokkon, songon didok natuatua tutu, tombak ni Simalungun ma parsobanan ni Simamora. Ba sae ma itongku angka na lungun Sai ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on. Ima tutu. Tu dia pe tutu annon angka pinompar ni lae on mangalangka, ba sai tusi ma mandapot parsaulian. Debata ma tongtong na mangaramoti, mangiringiring sude pinompar ni laenami on. Pasti punya rencana yang terbaik. Apapun itu, dalam keadaan terpuruk apapun itu, Tuhan lebih dekat kepada bere-bere kami, ya. Yakinkan itu. Dalam situasi apapun, na mariluilu pada saat songon on, ro do Tuhanta mandulo, asal ma tapasahat tongtong tu Ibana. Ai i do lomo ni rohana. Memang nga loja hamu mangubati laenami on. Sian segala cara, upaya, nga ibaen hamu. Songon nidok ni lae niba si Samosir nangkin, sayang do Tuhan i tutu tu laenami on. Nang pe hita sayang tong, alai sayang dope Tuhan i. Jadi jalo ito ma keadaan on di bagasan pos ni roha. Tu Tuhanta ma torus hamu mangaduadu. Ai hami holan na patogartogarhon, pasahathon songon donganmu do hami, songon punguan. Molo memang hamu do na gabe sipantohap i tu sude. Khusus kepada bere-bere kami pun, bapak kita sudah mendahului kita. Ya, siapa? Si Prando ya, yang siangkangan tadi ya. Kaulah ganti bapak, amang. Kaulah saatnya. Walaupun sampai saat ini menurutmu belum mampu. Tapi mohon petunjuk kepada Yang Kuasa. Pasti kau dimampukan. Pasti kau diberi kekuatan. Pasti kau diberi hikmat kebijaksanaan. Dan itulah yang kau mohonkan kepada Yang Kuasa, sehingga kau dimampukan, dikuatkan, dan diberikan tanggung jawab yang sangat luar biasa sama kamu sekarang. Pelan-pelanlah itu pelajari. Pikirkanlah itu dengan matang. Bertindaklah secara bijaksana. Pasti Tuhan menolongmu. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Songon na manambai dongan. Dipasimpul ketua ma ate. Loloan na marhabot ni roha. Mauliate do tong dohonon tu Tuhan i. Ala boi dope hita manatap di inganan on na paadop-adop bangke ni lae on. Itongku, Mak Prando, adong ra donganmu na sering komunikasi, na rap mangkatahatai tentang bagaimana lae ini di saat-saat dia masih hidup atau berobat. Nunga loja ho ito mamboan lae on secara medis, alai sangkapta ndang tulus, Tuhan i do na manontuhon sude ngolu ni jolma. Nunga dijou Tuhan i imana tu lambungna, ala holong do Tuhan i di imana. Alani i nga tung torop ito na pasahathon hata togar-togar, jalo ma i, jangkon ma i di roham. Ilum na marabur, holongmu ma i tu lae on, hot ma ho di tangiangmu, pasahat sude holso ni rohami tu Debata Amanta. Adong do Ama na di surgo i, i ma pangaduaduanmu. Unang lalap ho ito di halungunan, so tung gabe mandele roham, pos roham. Rade do Tuhan i manangihon tangiang ni ina-ina na mabalu. Longanmu, pasahat sude holso ni rohami. Da itongku da. Di bere bertiga. Prando, seperti yang dibilang tulang-tulang yang lain ataupun keluarga, kaulah yang sebagai pengganti bapak. Sekalipun memang tanggung jawab itu besar untuk kau pegang, tapi saya tulang yakin Kamu memiliki itu. Berdoa kau di dalam bentuk apa pun yang kau hadapi, di dalam bentuk apa pun yang mau kau sampaikan, apa keinginan dan cita-citamu dalam membenahi keluarga ini, membantu mama, menenangkan hati mama, sekaligus adik Edo dan adik si kecil. Kau menjadi patokan mereka. Molo denggan do ho, berengku, mangalean poda, mambege hata ni oma, sude Tuhan i do na mamboto i. Jadi, di peninggal ni lae on di hita, bapam on, pasahat ma sude tu Debata, anggiat tor ro sirongkap ni tondim. Berengku da, di berengku Edo, kau dalam tahap akhir perkuliahan, selesaikan, semangat kau. Taunya tulang, kau terbeban selama bapak sakit, bawa bapak ke mana-mana, memandikan, dan seterusnya. Seperti terakhir kali kau bilang, sia-sia tulang perjuangan saya. Tidak. Perjuanganmu itu pasti dilihat Tuhan. Kamu betul-betul lebih memperhatikan bapak ketimbang kuliahmu. Tapi yakin tulang, itu adalah perjuanganmu. Tuhan akan memberikan apa doamu, sampaikan sama Tuhan. Bantu mama, hibur mama, dan juga si kecil. Ya. Jadi, selain itu, pasahat ma sudena na niholsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ingot, lompit tanganmu, adong do Ama na di surgo i. Songon i ma hata manambai, dipasahat hami tu ketua. Jadi, asa tamulai. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, dilean dope di hita hipason sahat tu tingki on. Di keluarga besar Amang Karianus Damanik dohot ito, dohot bere dison, dohot sude angka tondong. Memang mansai borat do na marsirang on. Adong do doli-doli santabi marhallet marsirang sampe selesai. Dison hamu ito, burju dope Tuhan i, dipatudu tu hamu. Alai holan i do, ndang i loas hamu mangkatai, ndang i loas lae paboahon, laho jo au da, omak nandu, menghadap tu Tuhan Jesus, ndang adong i paboa. Anggo i paboa huhilala, ndang pala songon i marsakna. Nangkin nunga dipasahat hula-hulamu tujung. Sai manujungi na denggan ma on, na uli di bagasan keluargamu ito. On ma gabe tanggung jawabmu. Hamu ma gabe ama, hamu ma gabe ina. Alai adong do didokkon Tuhan i, godang do pasu-pasu tu ina na mabalu. I do gabe monangna. Ai anggo so adong i, ndang binoto manang tu dia laho. Jadi pangido hamu tu Tuhan i, burju do Tuhan i. Sebenarna ndang holan tu ina, ina angka na mabalu. Tu sude na mangido tu Ibana, leanonna do. Songon i nang angka berenami dison. Dison nga dibereng hamu natua-tuamuna on, laenami on. Nunga dijou Tuhan i, alai hami sian Rumah Horbo las rohanami. Diingot hamu dope patik palimaon i. Unang lupa hamu. Apalagi omak adong dope, sehat dope. Ho nandu, ho do siangkangan kan? Ho do gabe panglimana ison. Ingkon boi do baenonmu dame on, angka anggim on dohot ibotom on. Ho do tanggung jawab. Ho do pangkaluarhon keputusan. Alai ingkon koordinasi do dohot oma. Segala sesuatuna koordinasi dohot oma. Asa las rohana, asa unang mandele. Bah, adong do panglimangku ison opat. Alai songon on ma. Unang sampe songon i. Unang sampe annon carita oma on tu hulahulana, tu tulangmu. On portibi do on. Maol mura do menghadapi portibi on. Ingkon boi do jagaonmu omak da. Omakmu do on, alai ito nami Rumahorbo do on. Hami pe dohot bertanggung jawab dison. Saompung do hami. Sian si Adam na jolo saompung. Jadi asa diboto angka bere nami parrohahon. Ingot patik palimahon i. Ro pe hami tuson ito, dohot hami marhabot ni roha. Memang dua-dua ari on dope binoto masuk tu Facebook marsahit lae. Saleleng on ndang binoto. Holan sian sektor tolu do mamboto. Alai nang pe songon i, on sude rencana ni Tuhan do on. Ingkon songon on do hita dibaen, anggo porsea tu Tuhan Jesus. Memang anggo Kristen on maunya macam Tuhan Jesus, mati tapi hidup lagi. Ah, on ma tong. On holan na mangolu i do ndang dilean tu hita. Alai anggo na mate i leanonna. Alai ditonahon tu hita haduan sogot, baenonku do ingananmu rap dohot ahu. Porsea ma ho ito, lae on, nang pe dibereng hamu songon on, nunga sahat tu surgo i dibaen Tuhan Jesus. Jadi saulak nai hami sian punguan dohot Rumahorbo sude, dohot pinompar ni Parna, pasahathon dohot marhabot ni roha parmonding ni lae on. Sai Tuhan i ma na mangaramoti hamu, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Suang songon i nang hami pe sude angka hula-hulamu dohot angka paribanmu. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Sekalian hami pasahathon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguan Rumahorbo. Sekalian dohot pangurupion sian pribadi masing-masing. Mauliate ma di hita sudena. Jadi nga titir tu sude hami amang boru hula-hulamu. Jadi pasingkophon nami ma tutu haroro nami. Nangkaning amang boru, tangkas do di haroro nami, hupasahat hami do boras pir. Dohonon nami ma hatana, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna keluarga besar ni amang boru nami marga Manik. Luju-luju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Suang songon i di hamu amang boru, las roha nami, tangkas hupaihut hami di dos ni rohamu, di na marhaha maranggi, di na mardongan tubu. Dohonon nami ma hatana tu hamu. Balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan. Arimu ma gabe na marhaha maranggi na mardongan tubu, ala sai tangkas do hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Asa eme ni Sitamba-tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, luhut ma hita diparorot. Ima tutu. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nga hupasahat hami adat tujung tu iboto nami di tingki on. Leleng ma hita mangolu, jala tongtong ma horas-horas. Ima tutu. Songon i ma sahat ni acara sian hami hula-hula Rumahorbo. Gabe ma angkup na horas di raja ni hula-hula nami, raja i Rumahorbo simatua nami. Marhitehon abang nami naung bostang tapadopado di bagasan tingki on. Di na ro ma tutu hamu nangkin tulang. Di naeng pasahathon tujung ni angkang nami, i ma borumuna, ibotomuna. Rap dohot di angka nantulang nami na uli na lagu i. Di jujung do parbue pir nunga tung tangkas tutu dijalo hami raja nami. Asa dohononna i ma songon pandohan ni raja i di hami pargellengonmuna marga Manik. Pir ma pongki bahulbahulmu pansalongan. Pir ma tutu tondinami tarlumobi ma angka panusus tondimuna on. Lujuluju ma nang dohot di angka pansamotan. Emma tutu. Rajanami raja bolon di bagasan sadari on tutu. Tangkas tutu nang mabalu, mangkabaluhon helamuna ma tutu angkangnami. Dipasahat hamuna nangkin rajanami, i ma songon tulos tujung. Asi ma roha ni Debata manujungi angka na lehet ma i rajanami. Ale rajanami, tangiangnami, tangiangmuna tutu joloan ni ari on. Anggiat tutu angka pinupus tondimuna on beremuna dua baoa songon i nang boru i. Asa tarlumobi ma boru i non, i ma beremuna i. Asa imburimbur magodang i di jolo ni angkangnami on. Rajanami, tongka hami rajanami, na parbunga-bunga angka ulaonnami. Alai tung songon dia pe rajanami, na boi tarbahen angka pinupus tondimuna on. Tu hamu raja ni hulahulanami, napuran tiar, napuran na marboras. Anggiat tu joloan ni ari on rajanami angka pinupus tondimuna on. Sai tiar ma tutu dalan bolusonna, tiar nang dalan angka nang sijalahananna, dapot na niluanna, jumpang nang angka na dapotanna. Ya, ayo, kayak tadi juga. Kayak tadi juga. Ya. Ya, tulang itu, ya. Baru salam semua, semua salam, semua salam. Dos ma tahe, ake tulang. Molo tung pe holong na i jolo ni salak i. Gabe, gabe, Amangboru. Las ma roha tulang. Di naung singkop dijalo ni raja ni dongan sahutamuna, i ma abangnami naung jumolo mandapothon Tuhanna. I ma saput songon i nang tu angkangnami na mangkabaluhon abangnami. Naung dipasahat ni raja ni hulahulanta, ulos tujung. Asa uli saluhutna ulaonta di bagasan parnangkok ni mata ni ari. Di ari na tiur dipasahat ni Debata tu tongatonga ni parpunguanta di bagasan tingki on. Maisahat hami ma asa manauri ma hamu raja ni dongan sahutanami. Santabi bolon ma di loloan na marhabot ni roha. Parjolo sahali ma tadok mauliate tu Amanta Debata ala dilean asi dohot holongna di hita ganup marsadasada tarlumobi di bagasan partingkian on. Na pajumpang hita na mangadopi i ma bangke ni laenta. Di partingkian on na bostang di adopadopanta. Anggiat ma tutu Amanta Debata na mangalean asi dohot holongna tu hita. Tongtong hita diramoti jala didongani. Na parjolo sahali sidohononku tarlumobi ma i di hamu hulahulanami, i ma si Dabang, na mangalean ulos parpudi tu amanami na bostang di adopanta di partingkian on. Anggiat ma i tutu Amanta Debata mangalean puti suhaliapan puti hasulubuan ma i sude tu pomparan ni laenami di partingkian on. Manggomgom ma Amanta Debata, dihaol ma i tutu sude angka ginomparna, asa mariaia dalam diramoti ibana di ari sogotna. Songon i dilean hamuna rahutrahut holong parpudi tu angka pahompumuna saluhutna. Anggiat ma tutu i sai diramoti Tuhan, marsihaholongan ma nasida jala marningot ma i tu angka hulahulana. Sai tongtong ma diajarajari Tuhan, asa tongtong ibana marningot sude angka poda na pinaleanmuna saluhutna tu angka pahompumuna di bagasan partingkian on. Sai Tuhanta Debata ma na tongtong na mandongani. Sude pambahenanmuna i na ni amang raja, tulangnami si Dabang, ndang boi tarbalosnami saluhutna, sai Tuhanta ma na mangalean tu hamuna pambalosonna. Suang songon i ma nang hamuna hulahulanami Rumahorbo. Dung dipasahat hamuna nuaeng ulos tujung tu ibotonami di bagasan partingkian on, manujungi angka na uli na denggan ma i. Sai bolong ma angka na dokdok sian pardagingonna tutu i. Anggiat ma marhitehite angka tangiangmuna, sai tongtong ma diramoti Tuhan sude i ma angka na tinading ni laenta di bagasan partingkian on. Di parlao ni lae on, sai anggiat ma di balik ni on ro ma angka silas ni roha tu angka parpudi marhitehite angka tangiangmuna dohot angka podamuna tu angka beberemuna. Sai tongtong ma diramoti Tuhan, dihaol arian dohot borngin ma i saluhutna angka pinomparna. Tongtong ma gabean i marlas ni roha, asa boi muse di ari na laho ro pasangaphon hamuna angka hulahulana Rumahorbo. Alani amang raja, inang soripada, tarlumobi hamu Rumahorbo, hami mandok mauliate ma tu hamuna saluhutna. Tongtong didongani Tuhan hamuna. Sude angka pambahenanmuna i, sai Tuhanta ma na tongtong mangaramoti hamuna. Tung na mulak pe hamu annon, sai tong ma di joloan ni Tuhan. Sonang so haribo-riboan hita. Asa boi hita di ari na laho ro muse nange, rap dohot di angka anakkonmuna, damanik, marria-ria marlas ni roha hita di ari na naeng ro. Tarsongon i ma panaurion sian hami dongan sahuta, mauliate godang ma dohonon nami tu Amanta Debata. Horas.